Келесі жылы олай болмас. Екінші рез болмасын. Ол, мені еркекше. Димаш, мұнда екінші болмасын. Не хоть подставим. Thank you.
I'm
içip verin. Ne makine var? Audi. Numara kanda değil mi? Ya ya. Ana adam birinci bir bayağı. Azar olsun. Ekip çağırıyor. Bu parça hep seri gün geliyor. Bildiğiniz gibi çok. Thank you.
Үндемеген сайын уже басқа шығып атыр бұларына. Вообще бізбен санаспайды. Тихо, тихо, тихо! Беспредел тоқтату керек қой, шешесің, қашан ғұндейді, бұл, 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 беспредел тоқтату керек, нақу, болды, бұл, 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 Жігіттер, беспредел тоқтату керек қой, болмайды ғой. Жібермейміз нақу, біләт, қашан шыдаймыз, біләт. Вообще нахуй!
шықсын. Е, итерме адамды. Е, итерме. Алдына шықсын. Просто. Кешті. Кеттейміз нақы. Сұры қалып қалына. Тұрып алдына, тұрып алдына. Е, ош. Қазағымыз. Қазір бір. Қазір Беспредел осы нахуй, блядь, постоянно. Ментовской беспредел, блядь, постава постоянно. А? Обязательно. Ага, YouTube пожарный сразу. Нам понятно. Джаб, час половой, блядь. Ага, перена балаком. Бля, джаб час паваны, ёбана в рот. Подставить это нахуй. Жетеді ғой, болды ғой, бля, будың нахуй уже. Жетпейді бұлар қазақпыз ғой, брат, қазақпыз, азғантай қазақпыз. Бір-бірімізді істеп қинай берсек неміз қалады, бля? Қалайлар кетіп, қалай жаспалар кетіп отырма шүрдіңдер. Қалай жаспалар кетіп отырма шүрдіңдер. Е, түсіндіршін халыққа, не болып отыр берді? Қамай бересіндер ма қазақты? Бермендер! Е, халыққа шықсын! Шықсын, шындырсын! Шындырсын! Шындыр! Постоянно осы, блядь, подставлен нахуй. Э, тұрсыке, қағы берейді ма заттарына. Болды, келді. Димаш! Димаш, қалқа түсіндір. Э, бітті ғой, брат, уже шыдан, блядь, бітті нахуй, ебана в рот, блядь. Бауыры жатыр, біреудің ағасы жатыр нахуй. Ну, я постоянно ушу, блядь. Ох, шара, брыжал машище, тыпта шкайда, тыпта, пта за хуй, ебана, ладно, штеги шыққандыр, нанды халы, бүткіл камера. Я, балаган, дос балаган, ебана. Беспредел, тоқтату керек қой, шешесіз, қашан құнды ету, блядь. Халықтың алдына шықсын. Е, беспредел, тоқтату керек, нахуй, болды жу, блядь. Масайын деп атқан түсін. Халықтың алдына шықсын. Жігіттер, беспредел тоқтату керек қой, болмайды ғой. Жібермейміз нахуй, блядь, қашан шыдаймыз, блядь. Өшім, қазағым, шыдамында шегі бар. Бұлар бір құдайдай өзін сезініп жүр. Хотя бұлар халық қызметкерлер ғой. Қызметтерін дұрыстап атқармайды вообще.
Pazor, pazor. Жеткен жерimiz ошо казактар. Үндемей, үндемей мына буга берсек суга берет деп. Жасыз адамды алып кетип, мойын элдер жибересиз дат. Халыктын аркасында мына Чу қаласын, халықтардың арқасына рахмет Чу қаласын халқына. Бәліміз. Ондай беспредел тоқтату керек болды. Беспредел Чу қаласында. Подстава ментовская. Үндемесек қазір ана кінәсіз адамды алып кетіп, мойнына ілдір жіберер еді. Бля, жігіттер, іштіп. Шу қаласы режимнің қызметкерлері подставить етіп отыр жап жас баланы. Десі береді. Түсіме көрін? Бізде осы жерде тұрамыз, мына жер не болды? Біздің есік алдымызда блинкте бізде не ол? Қаз бұл кісілердің үйде ешкім жоқ. Ей, бұлар, блядь, халық қызметкерлері бұлар. Халық қызметкерлері жауап беру керек, түсіндіру керек. Біздің налогымыздан айлық алып отыр бұлар. Табылған жоқ. Жібермейді, телефон документ алмаған. Бұлар өздері бөлек мемлекет емес қой, халық қызметкерлері ғой. Заң бәрімізде орта. Конечно. Вещами забрал у их. Ваши сотрудники. Обязательно. Блядь уже. Үндемеген сайын уже басқа шығып атыр бұларына. Вообще бізбен санаспайды. Немнеге болады телефон ойлайсың? Жетеді. Ей, тақмет, келмейсің.
Жіберіңдер! Е, қашан қинайсыңдар халықты? Болды ғой, блядь, уже и так та жүріп нахуй шротқа мініп, блядь. Е, жіберіңдер, болды. Адам өлтірген жоқ қой. Е, қазақпыз ғой, не болды? Қазақты қазақ қинап, блядь, азғантай қазақпыз. Ha